Helo! Bore da! Helo! Helo bawb! Reit, ni'n aros cwpl o eiliadau yn dod i bobl i gyrraedd. Gyrraedd. Gobeithio bod yna bobl yna. Falle. Ie, yeah, na fe. Wel, bore da i chi gyd. Croeso i Dore Mi. Hwyl a sbri, a fe, mae pobl yn dechrau ymuno. Hwyl a sbri o amgylch y piano bore yma. Dwi wedi cael yn wahardd o ware'r piano ar ôl chwarae wythnos diwetha. Annheg. Ond na, falle digon teg. Felly mae lot o, lot o ganu 'da ni, lot o ddawns sydd 'da ni wneud bore yma. Mae llwyth ohonoch chi wedi sgwennu mewn yn gofyn i ni berfform, i ganu caneuon, felly mae lot fawr o rheina 'da ni wedi cynnwys. Grêt, pethau fel Roedd Fflans o Wlad Awstria, Hei Mister Urdd, Sosban Fach, Dau Gi Bach, llwyth o rai. Felly gobeithio newch chi ymuno mewn a canu nerth eich pennau. Reit, beth am i ni dwymo lan gynta, ie? Ie. Gwych, o reit te. Cofiwch yrru mewn i um, danfon negeseuon i weud helo a cyfarchion ac ati. Gwnewn ni drio cofio weud helo i bawb, ond wrth gwrs ambell waith mae llwyth yno fe'n sydd yn ffantastig, ond ni'n drio cynnwys pawb. Weda i helo i bawb o Clwb Carco, llwyth o rieni wedi bod yn cysylltu i weud helo a i weud bod y plant yn gwylio, sydd yn ffantastig. I ni gyd yn Clwb Carco yn methu chi gyd a ni'n gobeithio i weld chi cyn hir. A diolch i chi gyd am ymuno, a hefyd bydd fwy o fanylion am fyty'r gwobr a'r gystadleuaeth ennill y crys T. Reit, wnawn ni ddechrau? Ie, grêt, ie. O reit te, be ni'n mynd i ddechrau gyda, Sian? Ni'n mynd i ddechrau gyda'r gân Pen Ysgwydd a Coesau Traed, ond fe o'n mynd i chwarae gêm le mae Tris yn mynd i weiddi mas rhan ar corff a mae angen i ni fod yn rili gyflym yn ffindio rhan ar corff. Syniad da. Felly pawb ar eu traed? Na chi, mam a dad, a Mingis a Ticis, gobeithio bod chi'n ware, neu nain a taid, gobeithio bod chi'n ware adre hefyd. Brawd a chwaer, cystadleuaeth, ond peidiwch cwmpa mas nawr. Reit, dim cwmpa mas. Na. O reit, barod, trwyn! Da iawn. Clustiau! Da iawn. Pengliniau! O, o, fel 'na, dangos i ni. Ie. O, reit te. Pen! Trwyn! Clustiau! Nawr dwi'n mynd i ddrysu chi, dwi'n mynd i weiddi'r enw'r corff, ond dwi'n mynd i roi'n ddwylo ar rhywbeth arall. Er enghraifft, pen! O! Ah! O, na, dwi'n cymryd. Clustiau! O, na, dim clustiau yw'r hynna. Na. Pen Elin! Ah! Clustiau! O, da iawn y clustiau fan hyn. O, reit te, grêt. Wel, ni wedi tymor fyny, beth am i ni... Canu'r Ganu'r gan, ie? Felly, wrth gwrs, y gan yma yw pen, ysgwythau, coesau, traed. A mae cwpl o negeseuon 'di dod mewn yn barod. O, hel bore da i Tirion a Cadel. Sian, os ti popeth fyna, pobl fyna? O, sef, ie. A, reit, gewn ni fynd yn agosach. Helo, Gwen. Helo, Griff a Lois. Helo, Annabel. Bore da i chi. Ych chi ar eich traed yn barod i ddawnsio? Ydyn. Grêt. O, reit te. Sorry, fi jyst yn trio sortio hwnna. O, na fe, pa becso. O, na fe. Iawn, grêt. Oce, felly, pawb ar eu traed? Pen, ysgwyddau, coesau, traed. Barod? Ydw. Pawb i ddawnsio ar yr unfan. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Llygaid, clustiau, trwy a cheg. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Da iawn, Noel. Fel o'ch chi'n gweld, o'n i'n pwyntio at y pethau anghywir yna. Unwaith eto, peidiwch â dilyn fi. O'n i off. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Na ni. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. A clustiau, trwy a cheg. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Fi'n credu bod fi'n cael anghywir, Sian, bod e'n wahanol yn y Saesneg. Ma' fe. O, reit te, barod yn go iach. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. A llygaid, clustiau, trwy a cheg. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Wff! Reit, tro 'ma, o beth am i ni fethu allan ambell i air? Oce, grêt. Reit, ni'n mynd i fethu allan yr ysgwyddau. Barod? Peidiwch gweiddi, peidiwch canu'r ysgwyddau. Pen, pen i ddechrau. O, ni, oce, de, fine, pen de. Barod? Ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. A llygaid, clustiau, trwyn a cheg. Pen. Ah! O, na! Mae rhywun angen paned o de, so i di dyn o lan to. Nesa'r pen ar Ar ysgwyddau, barod? Coesau, traed, coesau, traed. O! Traed, traed, traed. Llygaid, clustiau, trwyn a cheg. Coesau, traed, coesau, traed. Da iawn. Ti eisiau gwneud yr un arall? Ie. Penelin. Penglin. Pen, felly, felly'r un nesaf nawr yw penglin, penelin a phenôl. A wedyn ni gen i weld pawb yn siglo ei penôl. O, reit te. Penglin, Penglin. penelin a phenôl. Felly penglin. Penglin, penelin a phenôl. Siglo! Penôl. Penglin, penelin a phenôl. A phenôl. A Llygaid clustiau trwyn a cheg. Penglin, penelin a phenôl. A phenôl. Neu'r ffordd arall rownd os ych chi eisiau. Good. Good. Ni'n gwneud yn really gyflym. Wel, ni braidd ni'n gwneud e. O, reit te. Pen, Ysgwydda, coesau, traed, coesau, traed. Woo! Pen, ysgwydda, coesau, traed, coesau, traed. A Llygaid clustiau trwyn a cheg. Pen, ysgwydda, coesau, traed, coesau, traed. Woohoo! Wel, dwi wedi twymo fyny. Pwy arall sy allan yna wedi... Helo Eli, helo Nela, helo Nela Boas, helo Miri a Leisa, helo Gwennan a Griff, bore da. Bore da i chi gyd. Na ni, mae Sian yn trio gweithio i ffôn hi weld pwy sy'n na. A zapia i mewn nawr fan hyn. Dweud di be ni'n mynd i ganu nesa, Sian. Ha? Dweud di wrth bawb be ni'n mynd i ganu nesa. Ni'n mynd i ganu Mr Hapus ydw i. O, oh, cracker. Dyna ni, ydyn ni'n mynd i ganu Mr Hapus ydw i. Da iawn, Tris. A de ni'n mynd i, Ni'n helo. mynd i ganu Mr Hapus ydw i, Mr Hapus. Gan pawb yn gwenu, gan i weld chi'n gwenu. Gwenu mas na. Helo, Mr Hapus ydw i. A wedyn ni'n mynd i mynd Mr Trist ydw i. A falle nawn ni newid hwn o gwmpas a nawn ni wneud Mr Gyflym ydw i, ydw i. A mynd yn really gyflym. A wedyn newn ni, falle nawn ni wneud Mr Araf ydw i. Na ni, ti eisiau fi weud cwpl o helo i bobl? Na fe, Paid wel, wedyn ni helo i Celyn Mair sydd i ti bore yma, helo Noah yn gwylio, helo Twm yn Rhiwbeina, ie, yeah, rownd y gornel, helo Nela Nancy yn gwylio gyda Daddy, helo James sydd i ti, helo, fi wedi gweud Miri a Leisa, Rhys Martha a Fflur, bore da, gobeithio chi'n mwynhau, Amelia ac Elis, Ariana, helo, shwd i ti, Erin a Madi hefyd, o Ym Lan, a Farah yng Nghaerfyrddin, yn Carmarthen. Hello, good morning to you too. Bore da i chi gyd. Reit te. Ie, ma' hwnna'n Ydyn ni'n barod? Ie. So, allan ni wneud unrhyw beth ti moyn lan, Tris. So, mi'n i ddechrau gyda Mr Hapus, pawb yn gwenu. A wedyn Mr Trist, Oh, reit. A wedyn, falle nawn ni just adio rhai newydd mewn. Oh, right? colli, mae Jack wedi bod yn wared ar un. Wedi colli Mr Trist. O, na fe. Mr Hapus dy fi. Mr Hapus ydw i, ydw i. Ha! Ha! Gen i glywed chi'n gweud ha ha. Hapus ydw i, ydw i. Ha ha! Mr Hapus ydw i, Mr Hapus ydw i, Mr Hapus ydw i, ydw i. Ha! Ha! Beth sy'n nesaf? Trist, gaf i weld chi'n crio. Oh, Mr Trist. Mr Trist ydw i. Gen i weld chi'n crio. Eisiau mynd mas. Trist ydw i, ydw i. Mr Trist ydw i, Mr Trist ydw i, Mr Trist ydw i, ydw i. Beth sy'n nesaf, Tris? Mr Crac. O ie, mae fe'n dda. Crac. Barod? Mr Crac ydw i, ydw i. Mr Crac ydw i, ydw i. Mr Crac ydw i, Mr Crac ydw i, Mr Crac ydw i, ydw i. Dyma'r gwyneb mae Sian yn tynnu pan dwi ddim yn gwrando. Dyma Sian. Trwy'r amser. Fel hyn, o, Mr sure. Cyflym barod. Barod? Mr Cyflym ydw i, ydw i. Mr Cyflym ydw i, ydw i. Mr Cyflym ydw i, Mr Cyflym ydw i, Mr Cyflym ydw i, ydw i. Wow, pawb i redeg ar yr unfan. Woo. Mr Araf ydw i, ydw i. Mr Araf ydw i, ydw i. Mr Araf ydw i, Mr Araf ydw i, Mr Araf ydw i, ydw i. O, beth am mynd i fynd yn gloi to? Mr Cyflym eto? Be am Mr Dull yn gwen tynnu gwyneb y dwl? O, mae hwn yn un da. Reit, gewn ni weld chi gyd yn tynnu gwyneb y dwl. Dewch mlaen i'r camera Mr fel hyn. Dull ydw i, ydw i. Mr Dull ydw i, ydw i. Mr Dull ydw i, Mr Dull ydw i, Mr Dull ydw i, ydw i. Na fel 'na. Fel gwyneb dwl tri dros fel. Gael fan y camera, gael O, hyn fi. Oh gosh, hwnna'n... Bydde rhai'n gweud bod hwnna'n welliant. Mr Tawel falle. O ie. Mr Tawel ydw i, ydw i. Shh, shh. Mr Tawel ydw i, ydw i, sh, sh. Mr Tawel ydw i, Mr Tawel ydw i, Mr Tawel ydw i, ydw i, sh, sh. A holl i fi, Mr Swnllyd. Carry on. Mr Swnllyd ydw i, ydw i. Hooray, Mr Swnllyd ydw i, ydw i. Hooray, Mr Swnllyd ydw i, Mr Swnllyd ydw i, Mr Swnllyd ydw i, ydw i. Hooray! Hwnna'n hoff i ni. Rho thumbs up os chi'n joio'r Ie, yeah, gen i weld pwy sy'n ma te. iawn i chi. O, oh, helo, mae Nela a Shepdog fan hyn yn ffrindi, a Iowan eisiau gweud helo i holl ffrindiau nhw. Pwy arall? Helo Lauren, Thomas a Anna. Helo, helo Sita, bore da Sita, sut wyt ti yn Aberpennar? A pwy arall sydd 'da ni? O, fi'n colli rai fan hyn. Helo, du du du. Heidi a Reggie yn gweud bore da, good morning, bore da. Os Sut ydych chi chi'n colli blant? fi a ni ddim wedi ateb gyhoeddi'r enw mas, rhowch wybod a nawn ni, rhowch text eto, nawn ni drio wneud e eto. Mae lot Ie, o bobl ma'n- ni yn colli rai, so. A 'na fe. Really moyn touch up, rhowch yr enw eto. Helo i chi gyd. Yr un nesaf ni wedi cael gofyn am yw tap tap 1, 2, 3. So pawb yn tapio ar pengliniau, tap tap, a cyfri 1, 2, 3. A troi a throi ein dwylo, ni'n mynd i wneud clap clap, a wedyn ni'n mynd i wneud stamp mawr. Gan i chi wneud stamp mawr. Rhaid i chi eistedd i lawr i wneud y tap tap fel union. Ie. Gen i ma' nhw'n uchel. Mae barod. O, funny. Tap tap. Pawb yn gallu cyfri 1, 2, 3. Trust ti'n iawn gyda 1, 2, 3? Ydw, Wyt ti'n iawn? ydw, fi'n Ie. credu allai wneud hwnna. Barod? Iawn. Tap, tap. Tap, 1, 2, 3, tap, tap. 1, 2, 3, tap, tap. 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Da iawn, beth sy'n nesaf, Clap, Sian? clap. Ww. Clap, Clap, clap. 1, 2, 3, clap, clap. 1, 2, 3, clap, clap. 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Da Stamp, iawn. stamp. O, codi lan am hwn. Stamp anferth. Fi weld chi'n gwneud stamp mawr. Stamp, stamp, 1, 2, 3, stamp, stamp, 1, 2, 3, stamp, stamp, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo, da iawn. A mynd yn rili gyflym, nôl i'r tap tap, barod. O, nôl i'r tap, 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 1, 2, 3, tap, tap, 1, 2, 3, tap, tap, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Clap, clap. Ma reit. Tap, tap, 1, 2, 3, tap, tap, 1, 2, 3, tap, tap, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Da A iawn. nôl y stamp, stamp. O, reit. Barod. Ia, ydw. Stamp, stamp, 1, 2, 3, stamp, stamp, 1, 2, 3, stamp, stamp, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Da iawn. Nawr, yng nghoff ran i o'r gan yna yw bod fi, a dim syniad pryd mae Sian yn mynd i ddechrau canu. Ynddo, Sian? A mae fi'n mynd ar bwrpas fi'n meddwl i wario tricio arna i. Wel, na fe, helo bawb. Mae mwy wedi ymuno ni sydd yn ffantastig. Helo Alfie Jack. O, oh, babi bach, Alfie Jack, sut wyt ti? Lilwen a Eliza Mary. Helo i chi hefyd. Ella, Sophia. O, oh, helo Manon yn ffrindi. A mae hi'n gwylio gyda Penri Blodwen. O, a Manon, ie. Yeah. Helo, sut ydych chi bore yma? A Ella Sophia wedi gweud, a Eliza Gailo Bontypridd. Helo guys, Helo. sut ydych chi? Bore da. Cofio os ydych chi moyn mewn gyda cyfle i ennill crys T do re mi Neu un o'r rhein. Na ddim un o'r rhein, un o'r rhein. Oh, Gyda'r oh, ocê. logo mawr arni. Mae cystadleuaeth ar y dudalen, dyn ni angen jyst rhannu'r cystadleuaeth a rho wybod pa liw byddwch chi'n hoffi ennill. Ie, na ni. So, yr Ai. un nesa, mae gen i dipyn o di bach twt. O, ie. Mae un o'r rhieni a'r plant wedi gofyn am hon. Clasur, o'n i'n arfer canu hon yn blentyn bach. O, chi'n meddwl bod fi'n cofio'r geiriau? Barod? Ie. Mae gen i dipyn o di bach twt o di bach twt o di bach twt. Mae gen i dipyn o di bach twt ar gwynt i'r drws bob bore. Hei di ho, milch mewn, di hei di hei di ho, ar gwynt i'r drws bob bore. Da iawn. Ail bennill, agorwch dipyn o gil y drws, o gil y drws, a gael gweld y môr a'r tonnau. Ych chi'n barod? Agorwch dipyn o gil y drws, o gil y drws, o gil y drws. Agorwch dipyn o gil y drws, gael gweld y môr a'r tonnau. Hei di ho, di hei di hei di ho, gael gweld y môr a'r tonnau. Nesa, ac yma byddaf yn llon fy myd, a wedyn a gwynt i'r drws bob bore. Ac yma byddaf yn llon fy myd, yn llon fy myd, yn llon fy myd. Ac yma byddaf yn llon fy myd, ar gwynt i'r drws bob bore. Hei di ho, Diolch i chi am yrru honna me. Dwi'n wedi canu honna am flynyddoedd. Ers o'n i'n rhyw 8 mlwydd oed ar y lwyfan y Steddfod. Felly... Lon hyn na honna nawr. Fi lot yn hyn na. Diolch, Sian. Reit, nesa. Helo i Imogen ac Isabel o Pembrokeshire. Hi guys, how are you? Gobeithio bod chi'n mwynhau. Hi Vlad from Swansea. Helo o Aber yn Abertawe. Gobeithio bod chi'n mwynhau canu dyn ni fan hyn. Thumbs up os ych chi'n joio calon, os chi'n really caru. Yeah. Really caru. Na ni. A dim un o'r emojis arall. Oh, please, na. Wow. Os ych chi'n meddwl bod e'n amazing. Na ni. Helo oh, Ella ac Alice hefyd. Bore da. Dyma oedd request arall ni wedi cael mewn. Hwn yw Ffrans o Wlad Awstria. Oh, classic. A mae bach o dawns i hwn. So, yn yr gitar mae fe'n mynd holia kikia holia cuckoo. Holia kikia holia cuckoo. Holia kikia holia cuckoo. Holia kikia hol. Ond wrth i bob bennill yn ymlaen, ni'n mynd holia kikia hol nage. Ble ni? Holia kikia holia cuckoo cuckoo. So bob un pennill ni'n adio cwcw ymlaen, yndyn ni? Yn ychwanegu cwcw bob tro. Iawn. A hefyd, peidiwch trio rhoi 4 curiad mewn 3 bar fel o'n i'n trio neud bore 'ma. O'n i'n mynd fel hyn. Na. A Sian fel, beth wyt ti'n neud? Beth wyt ti'n neud? Na fel 'na. Na. Ie, ti'n gallu cofio nawr sut ti'n neud e? Byddwch chi'n iawn, os ydw i'n gallu neud e, byddwch chi'n gallu neud e. O, wyt ti'n gallu neud e? O, gewn ni weld. Gewn ni weld. O, reit te, pawb i ymuno mewn. Mami a Dadi, ymunwch mewn, dyn ni. Roedd Ffrans o wlad Awstria yn Iolan ar mynydd mawr. Pan ddaeth ei annwyl gariad, o, a'i fwrw fflat i'r llawr. Holia ci, holia cicia, holia cwcw, holia cicia, holia cwcw, holia cicia, holia cwcw, holia cicia, hol. Da iawn. Welwch chi bod fi bron yn ei cangymeriad. Mlaen y nesaf. Roedd Ffrans o wlad Awstria yn Iolan ar mynydd mawr. Pan ddaeth aelff mawr ffyrnig a'i fwrw fflat i'r llawr. Oh gosh! Reit, so fi nôl. Holia ci, holia cicia, holia cwcw cwcw, holia cicia, holia cwcw cwcw, holia cicia, holia cwcw cwcw, holia cicia hoi. Roedd Ffrans o wlad Awstria yn Iolan ar mynydd mawr. Pan ddaeth ci Saint Bernard a'i fwrw fflat i'r llawr. O na! Reit, fi nôl. Dyna ni. Holia So ma'n ni'n neud tri cwcw nawr barod. Holia cicia, holia cwcw cwcw cwcw, holia cicia, holia cwcw cwcw cwcw, holia cicia, holia cwcw cwcw cwcw, holia cicia hoi. Roedd Ffrans o wlad Awstria yn Iolan ar mynydd mawr. Pan ddaeth ei annwyl gariad a'i gusanu fflat i'r llawr. O, na, barod. Oedd na ddim mor boenus. Holia ci. Right, barod. Holia cicia, holia cwcw, cwcw cwcw cw. Holia cicia, holia cwcw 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 cwcw. Holia cicia, holia cwcw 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 cwcw. Holia cicia, hoi. Dyma'r bennill ola, ni'n mynd i wneud hwn yn rili gyflym, barod. Wedyn ni, ocê. A dau pan da tad ei annwyl gariad a'i saethu fflat i'r llawr. O, sa'n edrych mlaen i'r bennill na. Barod. Roedd Ffrans o wlad Awstria yn Iolan ar mynydd mawr. Pan ddaeth ei annwyl gariad a'i saethu Fflat i'r llawr. O na, Tristan, o, barod. Mae'n oreit, mae'n oreit. Sori, tro ma. Holia Kiki a holia, cw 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 cw. Holia Kiki a holia, cw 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 cw. Holia Kiki a holia. Da iawn chi, wowzers! A diolch am bwy bynnag yrrodd hwnna mewn, mae hwnna'n glasur yn dwi. Sam Wig. Sam Wig oedd hwnna, helo Sam, a Bonnie, a Kiki, a Connie, helo. O, na hyfryd bod chi'n damon hwnna mewn, cracker o gan. Oedd hwnna'n dda, yn doedd e? Ie, wel, gen i weld, ni wedi colli lot fan. Wel, helo i Ella Gallis, helo i Iowan a Mari, sut i chi bod yma. Helo i Jack, helo Jack sy'n gwylio yn Ninas Powys. Luca o Lambed, helo. A ie, odyn Gwennan, ni yn egnïol. Mae Sian yn cwyno amdani a bod fi lot rhy egnïol. A na fe. O, fi'n falch bod ti'n joio. Gred. A, hyfryd i gael chi gyd yn ymuno 'da ni. Wel, mae Jack, mae Jack wedi cuddio un o'r cŵn, Celen, ond fi wedi ffindio un arall. Sy'n edrych ychydig bach fel arthwen. Ie, yeah, ychydig bach, ond bydde fe'n gweithio am y bom. Na ni te. O, fi'n cael y ddwy gael. Doi gi un, right. So, hwn oedd, oedd rhywun wedi gofyn am yr un yma hefyd. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd ar bob droed. Dau gi bach yn dŵad adre wedi colli un o'i sgidiau. Can i after. Barod? Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd ar bob troed. Dau gi bach yn dŵad adre wedi colli un o'i sgidiau. Dau gi bach. Dau gi bach yn mynd i'r coed, dan droi fferau, dan droi troed. Dau gi bach yn rhedeg adre, blawd ac eisin hyd eu coesau. Dau gi bach. Dau gi bach a'i fron yn wyn, dau gi bach a'i llygaid syn. Dau gi bach yn dal i sbio, dau gi bach sut rych chi heno. Dau gi bach. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd ar bob troed. Dau gi bach yn dŵad adre wedi colli un o'i sgidiau. Dau gi bach. Wel. Da iawn, dau gi bach. So Lola a Celen oedd hwnna. Leila. Leila a Celen. A Celen. A diolch i chi am enwi'r cŵn bach hyfryd yma. Waw. Grêt, waw. Ni'n mynd i fynd i section nawr o ganeuon traddodiadol Cymraeg, rhai fyddwn ni falle'n canu yn ystod y rygbi. A oherwydd o'n ni wedi colli bach o'r tournament 6 gwlad, falle nawn ni ganu rhein yn uchel. Yn uchel, oh Oherwydd yes. bydde Cymru di ennill anyway. O, bydde. Wel, o leia ni dal yn Grand Slam champs yn dilyn blwyddyn arall. Felly mae hwnna'n rhywbeth positif. Rho thumbs up os chi'n joio Calon, os chi'n really joio. Na fe, Oh, wow, os ni'n amazing. Mali a Lottie, bore da, chi'n mynd i ganu Calon Lan, dyn ni? Pwy arall sydd dyn ni? Elain Rhys, gen i glywed ti'n canu Calon Lan, a James ac Erin yn gwylio hefyd. A Rachel, Elsie a Wilf oedd wedi gofyn am Calon Lan. Oh, ie. Wythnos diwetha, o'n ni ddim yn barod, ond nawr ni'n barod i ganu fi. Wel, ydyn ni? Wel, nawn ni Gewn ni roi weld. tro arni. Iawn te. Barod? Iawn, dwi. Wastad. Chi'n mynd i ymuno mewn, ydi? Dwi'n gofyn bywyd moethus, aur y byd na'i berlau mân. Gofyn wyf am galon hapus, calon onest, calon lân. Calon lân yn llawn daioni, tecach yw na'r lili dlos. Dim ond calon lân all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos. Calon lân, goia. Calon lân yn llawn daioni, tecach yw na'r lili dlos. Dim ond calon lân all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos. Oh, clas, clasur, clasur. Diolch i Richard, Rach, Elsie a Wilf am gynnig honno. A mi'n i ofyn i Sian i roi yna, mae'n cywirnod uwch i fi tro nesaf. Ie, falle. O'n i'n wedi rhoi lawr neithiwr. fel Ti wedi, ie, na fe, paid â becso, ie. Diva, diva sy'n Diva. dweud. Oh, darling. Reit te, pwy arall sydd yn ni, ie? Helo i Ann yn gwylio yng Nghyncoed, shwd i chi? Grêt. O reit, Helo. nesa. A'r un nesa, sosban fach, yn berwi ar tân, gan i weld chi'n neud y symudiadau am hwn. O, mae hwn yn mynd yn really olyn, dwi. Sim ots, paid. Okay. Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban fawr, yn berwi ar y llawr, a'r gath. Mi, mi, miaw! Wedi sgramo, Johnny bach. Chi'n barod? Fi'n barod. A wedyn ni'n neud dau bach o soldier. Dau Right, na'r bach. syniad y to, achos o'n i'n gwrando. O, okay, sosban bach. Sosban bach, ie. In the house, sosban bach. Sosban bach, right, okay. A'r gath, miaw, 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 miaw. Ie. Ro, sgramo. Okay, Sian. Dau bach y soldier, dau bach y soldier, Dau bach y soldier, ac wrth ei grisau mas. Ond cath sydd yn ni, did llew. O, sgramo. O, mae hwn yn cath. Oce, cath ffyrnig. Ie. Oce, syniad. Syniad da. O. Barod? Ydw i. Ti'n barod? Well, kind of. Barod? Mae bys Merian wedi brifo a Dafydd y gwas ddim yn iach. Mae'r baban yn y crud yn crio a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Ar y sosban bach! Sosban bach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llawr, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Cawn ni wneud ar ben y lle eto? Syniad da. Mae mis Merian, barod? Mae mis Merian wedi brifo, a Dafydd y gwas ddim yn iach. Oi, oi! Mae'r baban yn y crud yn crio, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Sosban bach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llawr, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Dau bach, barod? Marcio barod? Dau bach y soldiwr, dau bach y soldiwr, dau bach y soldiwr a gyda'i grisau mas. Sosban bach! Sosban bach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llawr, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Dau bach y soldier! Dau bach y soldiwr, dau bach y soldiwr, dau bach y soldiwr a'i gyda'i grisau mas. Ola! Sosban bach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y tân, a'r gath wedi sgramo Johnny bach! Yeah! O, da iawn. Da iawn chi. Fi'n siŵr bod chi'n canu. Odych chi'n canu? Fi chi clywed chi'n canu. Gwych, fi ni'n clywed chi fan hyn yng Nghaerdydd yn canu. Da iawn chi, Fi'n eisiau gwych. text ni cyn bod dim cwpl ar ôl dyn ni, a dyna fe, ni wedi gwneud caneuon ni am yr wythnos yma. Os ydych chi moyn cael can wedi canu wythnos nesaf o gwmpas y piano, rhowch wybod i ni unai trwy neges, neu byddwn ni'n rhoi tudalen gyda'r digwyddiad nesaf ymlaen, allet ti roi yn y digwyddiad yna unrhyw requests ydych chi am wythnos nesaf. Mae falle syniad neis dyn ni o wneud caneuon Disney hefyd. Fyddwch chi'n hoffi gweld caneuon Disney? Falle sing along o gwmpas y piano caneuon Disney, rhowch wybod os fyddwch chi'n hoffi gweld hynny. Os unrhyw mwy o- Oes, mae yna pobl? fwy. Mae mwy wedi trwy. Bore da i Theo a Jack, sut i chi? Gwenan a Griff, helo. Pwy arall sydd 'da ni? Poppy bro, a Robin says hello. Hi Poppy, how are you? Gobeithio bod ti'n iawn. Elsie Kate yn joio gwych. Efa Gawen hefyd. Helo Dewi! Pwy ai? Bore da Gwilym, Lleucu o'r Rhuthun, dwi'n meddwl, yn joio mas draw. Helo, sut wyt ti? Efa hefyd yn ymuno mewn sydd yn gret. Huw a Sean o Builth. Gwych. Lovely. A bore da Eleri o Abertawe. A Ella, Lotti'n mwynhau'r canu, grêt. Wel, 'y ni'n clywed chi'n canu o'r holl ffordd fan hyn, a chi'n gwneud y job arbennig. Helo a Mali a Mami, Fflur ac Elin, Matilda a Megan, Taliesin bore da, Noah bore da, Mali Jack a Mali sy'n bum mlwydd oed heddiw! O, O, ganwn ni penblwydd ie. hapus. O, reit te, ganwn ni benblwydd hapus i Mali ar ddiwedd y sioe. Miri a Leisa bore da, helo, helo Mami a Dadi. 'Na ni, mae llwyth, maen nhw wedi dod trwy ar ffurf wahanol, felly 'na pam fi wedi bod yn... O, Carys a Griff yn Rhyl Lewis hefyd, a Rhys, Martha a Fflur. Gwych! Reit, beth sy'n nesaf? Dala hwn. Ocê. Be ti'n feddwl? Alla i A roi wneud hwn? clyw i ti. A roi clyw i ti. Pimp mwnci? O na, dim pimp mwnci. Beth yw'r anifeiliaid yma? O, pa sŵn maen nhw'n wneud? O! Snap! O, maen nhw'n... Ceffyl! Na! Come on, Chris, Crocodile! Crocodile. Crocodile. A nawn ni gyfri nhw gyda'n gilydd. Barod. 1, 2, 3, 4, 5. 5. A maen nhw'n pump crocodile a maen nhw'n nofio yn Yn yr yr afon. afon. So allet ti wneud snap, snap, nofio, nofio. A wedyn mae un yn mynd i nofio dan y dŵr, watch fe'n mynd splash. A wedyn ni'n cyfri lawr o bump lawr i zero. Dim. Dim crocodile ar ôl. Reit, ti'n gallu gweld fi tu ôl y bwrdd. O. O, allai fynd mynd in i ti. Paid â becso. Allai orchuddio wyneb i, bydd pawb yn Na, hapus. dere fe nôl le oedd e. O, ti'n hapus. Barod, pump crocodile. Barod, Felly, pump, dechrau gyda pump, barod. Gael ei gweld chi'n snapio fel Pump. crocodile, barod. Snap. Pump Pump crocodile yn nofio yn yr afon. Pump crocodile yn nofio yn yr afon. Nofio un o dan y dŵr. Splash! Dim ond pedwar crocodile ar ôl. Dewch mlaen! Pedwar crocodile yn nofio yn yr afon. Pedwar crocodile yn nofio yn yr afon. Nofio un o dan y dŵr. Splash! Dim ond tri crocodile ar ôl. Da iawn! Tri crocodile yn nofio yn yr afon. Snap, snap, Tri snap! crocodile yn nofio yn Yn yr afon. Nofio un o dan y dŵr. Splash! Dim ond dau crocodile ar ôl. Dau crocodile yn nofio yn yr afon. Dau crocodile yn nofio yn yr afon. Nofio un o dan y dŵr. Splash! Dim ond un crocodile ar ôl. Dim ond un ar ôl. Un crocodile yn nofio yn yr afon. Un crocodile yn nofio yn yr afon. Nofio un o dan y dŵr. Splash! Does dim un crocodile ar ôl. O, na. Peidiwch becso, fe ddewn nhw'n ôl wythnos nesaf. Dyna ni. Wel, wel, beth sy'n nesaf, Sian? O, dyna fe, ni wedi dod i diwedd. Wel, beth am ni ganu penblwydd hapus i Mali? Wel, mae un arall 'da ni, actually, ar y track, though. Oh, oes! A falle allan ni roi hwnna, nawn ni ganu penblwydd hapus i Mali, ie? Ie. Penblwydd hapus yn bump. Yn bump. Ah, hyfryd. Gobeithio bod ti'n joio dy ddiwrnod. Yn cael cacen, a dwi'n gwybod penblwydd hapus. Paid â trio fe os nag wyt ti. Na. Ie, fi'n gwybod. Barod? Iawn. Penblwydd hapus. Hapus i ti, penblwydd hapus i ti, penblwydd hapus i Mali. Penblwydd hapus i ti. Penblwydd hapus Mali, gobeithio bod ti'n mwynhau dy ddiwrnod. Unrhyw un arall yn dathlu, gadewch i ni wybod. Penblwydd hapus Mali! Da iawn chi. Reit. Wel, i orffen i gloi heno, heddiw, y bore yma, hyd yn oed. O, fi wedi colli track. Bore o hyd, mae dal yn bore. Mae dal yn bore. Ydi. O'n i wedi cael, oedd rhywun wedi gofyn am, Hey, Mr Urdd. Ie, yeah, felly mae dyn ni. So mae 'da ni track Mei Gwynedd yn canu. O'n i wedi gofyn i Mei Gwynedd a wedodd e, grêt, ni'n gallu defnyddio'r track. Diolch i ti, Mei. A mae Mei yn neud gwersi ar-lein o'r ukulele. Ukulele. So, Fi'n credu bod angen i fi fynd Ie, falle bod ar-lein. angen. So Ti mae'n dal neud i. gwersi bob wythnos ar-lein ar ukulele ar YouTube. So nes i weud wrth Mei bod, neu, bod fi'n mynd i weud wrth pawb am y gwersi ukulele, ond ni'n mynd i wneud hwn i'r track so bod ni gyd yn gallu dawnsio. Mae 'da ni swigod trist. Swigod. Nawn ni gael swigod. Mae hwn i ti, Mali. Nawn ni gael disco penblwydd. Disco penblwydd. Barod, ydy hwn. Mae'n mynd i ddigwydd. Barod. Mynwch mewn, pawb eich traed! O, Chris. Hei, Mr Urdd, yn dy goch gwyn a gwyrdd. Mae hwyl i gael ym mhobman yn dy gwmni. Pawb ar ei traed! Hei, Mr Urdd, tyrd am dro ar hyd y ffyrdd. Cawn ganu canu holl ieuenctid Cymru. Pawb yn Da dawnsio? iawn, gan ni roi am y lawr. O, mae'n llithrig ar y llawr yma. Gan ni wneud chwilio dwylo i'r ben. Oce. Pawb yn ymuno? Yn y gwestyll ger y Troi llun. droi. A chofia am yr hwyl a gawn hir. Da iawn, gan ni Da chwilio iawn. dwylo. Dyddiau hir o heulwen haf y cwmni gorau fi. A gaf nôl i aros cyn bo hir. Barod, hei, Mr Urdd. Hei, Mr Urdd, yn dy goch gwyn a gwyrdd. Mae hwyl i gael ym mhobman yn dy gwmni. Wow, mae'n llithrig fan hyn. Hei, Mr Urdd, tyrd am dro ar hyd y ffyrdd. Cawn ganu canu holl ieuenctid Cymru. O, da iawn. Ni'n mynd to? Nawn ni gael un pennod arall i Ie. gorffen. Barod, chwilio dwylo. Woo! A fi'n mynd mewn. Pawb i Da iawn, ddawnsio. troi droi. Ydych chi'n dawnsio? Ydych chi'n canu? Woo! Dwylo lan yn uchel. A lawr y llaw. A lan yn uchel eto. Oce. Woo! A A troi. O, fi'n mynd i droi. A ti'n mynd droi. Barod am y cytgan? Fi'n bod ymarfer. Hei, Mr Urdd, yn dy goch gwyn a gwyrdd. O, iawn. Mae hwyl i gael ym mhobman yn dy gwmni. Da iawn. Hei, Mr Urdd, tyrd am dro ar hyd y ffyrdd. Woo! Gan i gan i holl Ieuenctid Cymru! Oh, Dwi'm yn gwybod amdan ti, fi'n barod i gysgu. A na, joke, gobeithio bod chi gyd wedi bod yn mwynhau. Fi jyst yn mynd i weud hwyl fawr i cwpl o bobl fan hyn sydd wedi cysylltu 'da ni. Reit, helo Amelia. Ti ddim ar camera, Chester. Oh, sorry. Whoop, fi nôl. Helo Amelia ac Ellis a Carys a Griff. Fi wedi gweud hwnna'n barod. O, mae llwyth o nhw wedi dod trwyddo ar rywle arall. O, na fe, fydda i'n gweud helo i chi ar Gawn ni ddiwedd y weld, sioe. pan sy'n Fiona Maxen hefyd. Helo. Ni wedi gwneud rhain i gyd? O, dwi'm yn siŵr. Nella Boas a Edie a Eli o Ysgol Ffwrnes a Elain Rhys. So, fi'n siŵr bod ni'n colli rhai nhw, fi'n sori weud. O, honna, ni wedi cael honna. Gret, a na fe, gret. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Beth sy'n mlaen 'da ni nesaf, Sian? Sesiwn gwyddoniaeth prynhawn yma, ni'n mynd i O, wneud ie. cacoedd mas o iâ. So chi moyn ymuno gyda ni, Ie, wneud ma' hwnna'n lot o eitha hwyl hawdd sbri. i wneud just cwpl o bethau bach sydd angen arnoch chi. Mae hwnna ar y wefan. Fory mae stori cyn Gwener. Ydy Gwener, mae dyn ni Gwener Gwallgo, Fun Friday, ni'n mynd i wneud lot o bethau gemau, chwarae. O, ti'n gwneud bingo? Ie, a prynhawn di Gwener, ni'n gwneud bingo. Bingo a disco, mae'n i. Bingo yn fyw, ie. So bach fel bingo lingo, so ni'n mynd i gael bingo hwyl a sbri. Ie, mae hwnna'n lot o hwyl a sbri i'r teulu oll. Felly plant hŷn yn gallu chwarae hefyd. Fyddwn ni'n cael gêm o bingo, fath o bingo lingo, gyda bach o disco tra fyddwn ni'n neud A os chi gêm. wedi, os chi moyn mwy o Do Re Mi a ni ddim yn fyw, mae'r fideos i gyd ar y YouTube, channel Ie, YouTube hefyd. tanysgrifwch a rwch Ie, cliciwch dan Do Re hoffi Mi, hefyd, Do Re bydd Mi hwnna'n grêt. canu hefyd. Ie, na fe, a fydd na fwy o gystadlaethau hefyd yn dod. Ie, i ennill fwy o crysau T ac ati. Hei, cadw Grêt. chi'n saff. Hwyl bawb, diolch am ymuno, Ta-ra. hwyl i chi, ta-ra!